Salut la planète Terre. Ici, calme. Je suis chez Pizza Lyon. Lion Pizza. Ouais, je me suis commandé à 420 420 de break la pause. Je suis arrivé évidemment un peu plus tôt, hein? Non mais sérieusement, je me suis commandé par exemple 2 petites pizzas, une québécoise et une végétarienne. Et c'est curieux, j'arrive pas à comprendre la chose suivante. À 1505 quel jour, moi, que je fais de la fois où ce que Pascal Nadeau avait dit comme de quoi qu'il y avait la toux qui avait tué 102 personnes en Chine en une année, mais que de toute évidence, semble-t-il, l'épidémie était de Wuhan, une ville de Chine de 11 millions d'habitants. Mais depuis ce temps-là, moi aujourd'hui je constate rien à faire, il n'y a aucun changement que je vois au Québec. On n'a pas de souveraineté, donc pas de souveraineté, pas d'indépendance. Puis de toute évidence, je vois pas François Legault, Isabelle Brèche, Justin Trudeau, Sophie Grégoire être arrêtés, ainsi que tous ses complices comme des Simon Jolin Barrette, on est comment il s'appelait déjà lui? Chose de Roberge, là. Jean-François Roberge, Christian Dubé, Caroline Quash, comme Horacio Arruda, Daniel Mécan et autres. Bref, eux, il me semble que vendredi 13 mars 2020, séquestré. Parmi je ne sais pas combien de personnes au Québec, semble-t-il, selon certains chiffres, en 2020, nous étions 8 500 000 habitants québécois et québécoises, mais qu'à ce jour, nous sommes, semble-t-il, quoi? 9 millions. Ah, c'est pas ben plus. Pourtant, il y a eu beaucoup de morts de la toux. Ah. Fait que moi, non, j'arrive toujours pas à comprendre votre raisonnement à pas me payer, moi, carte brochue, 100 milliards de dollars pour toutes vos conneries. C'est quand même encore pas pire ici à Pizza Lyon. Ça coûte pas très cher quand même. Il y a au moins des endroits encore qui coûtent pas cher. Puis il y a de quoi ici, vraiment, chez Pizza Lyon, là. C'est vraiment, ça coche. Je suis vraiment étonné. Étonné, c'est vraiment une découverte en 1505 jours. Sérieusement. C'est même de cette année, par exemple. Plus pour être exact, Pizza Lyon, je le découvre depuis, pas avec exactitude le 1er janvier 2024, mais ça fait que déjà quelques jours que je suis vraiment étonné. Surtout de sa poutine, mais c'est qu'il faut la demander. Le public, ceux qui aiment une poutine tellement différente, là, demandez une poutine spéciale Cannes. Comme Gengis Khan. Une spéciale poutine Cannes. Vous allez... Par contre, je vous avertis, il faut aimer ce qui est épicé. Parce que y a rien à faire. Ça reste quand même, ils mettent des épices qui ont ça pétille sur les papilles gustatives, comme mettons des piments forts ou des trucs du genre. Faut aimer quand même ce genre-là. Ouais, tout de même. Oh,
le beau centre de dessin de Jeff Bezos avec Amazon et Prime, le Montréal, les beaux cabochons qui ont exigé, hostie, comme avec François Legault, Isabelle Justin Trudeau, Sophie Grégoire et Simon Jolin arrêter tout le monde et Geneviève Guilbeault avoir risqué et tous les beaux centres de dessin, même de l'opposition. Hein? Quand c'était le temps, hostie, l'opposition, on l'avait dit, elle a toujours été existante. Hein? C'est pas vrai, sacrément, que tu vas me faire à croire que pour avoir du travail, il faut que tu sois vacciné, puis qu'il faut que tu sois masqué, et avec un couvre-visage. C'est plus que liberticide, si c'est ça le vrai bon mot. En tout cas, bref, c'est plus que briser toutes les droits et libertés de chacun. Sur ce, c'était 420. 420. À la prochaine chicane, François Legault. Et tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries. À la prochaine chicane.